off as a dream, I turned it into a vision. The passion made me consistent, so now I'm on a mission. All of my friends was leaving me, ain't no one believed in me, so I had to be the only one that believed in me. Suknie wieczorowe pobudzą wyobraźnię nie tylko męskiej części naszych widzów. Wiele kobiet marzy o takich sukniach. Elegancja, czar i wdzięk to prawdziwa magia dzisiejszego wieczoru. Wszystkie nasze królowe wyglądają zjawiskowo, a już za chwilę poznamy tę jedyną, najważniejszą Queen of Poland 2014. And the burden on me, the water was creeping into my lungs. I'm struggling out of breath and I'm mumbling, bumbling to the point where I am dying cause I'm weak. That's life, harsh realities and all. Back on the wall, no help left, feeling so small. But I evolved like the phoenix. I rose from the ashes and verbally bashed every critic, hater, and asshole. To the top of the mountain, I'm not your typical type. Rather, I'm trying to tackle, take off, and be out of your sight. To a level so unattainable, I'm changing your life. An iconic assassin of the beat and the mic. Never ever say it's something you can't do, cause I know if you believe that dreams come true. Everywhere sits a chance to begin with a plan. I would never be a quitter, I'ma fight to the end. Come on. Can you shout out? Whoa, we're born to survive. Then we're gonna make it, make it. Then we're gonna make it, make it. Can you shout out? Whoa, we're born to survive. Then we're gonna make it, make it. Powabna sylwetka i wdzięk, z jakim poruszają się nasze kandydatki, powodują, że jest coraz goręcej. Cóż, dla jurorów to nie będzie łatwy czas. Będą mieli twardy orzech do zgryzienia. Who is the most beautiful Queen of Poland? Queen of Exil Tours 2014 została Magda Badulska z Lęborka. Queen of Agdem Travel 2014 została Sylwia Szarecka ze Śmiłowic. Queen of Port Nature Luxury Resort Hotel 2014 została Martina Chlawniczkowa z Celasna. Queen of Serik 2014 została Marta Baranowska z Garwolina. Queen of Attraction Paris 2014 została Aleksandra Domańska z Sulejówka. Drugą wice-Queen of Poland 2014 została Sabina Gzik ze Zborowskie. Pierwszą wice-Queen of Poland 2014 została
over. Ewa Będzia z Łodzi. Ewa Będzia. Queen of Poland 2014. Queen of Poland 2014 została The most priceless is Katarzyna Medoń z Kent. Królową dzisiejszego wieczoru została ta, która oczarowała jurorów swoją nietuzinkową urodą, uśmiechem, spojrzeniem. Nie spodziewałam się tego zupełnie, ale jestem bardzo szczęśliwa. To jest chyba najlepszy dzień w moim życiu. Jestem bardzo szczęśliwa.